inche igonyanje tekere ngubwatirichi bali bago decide aba MCA nga bachire kotini gochiko go impeach omweshimwa Monda igongo sabango nyore ngamba buate notes chinyinge chisaine kabisa amakosa Monda akolete ikigara makosa inara ucho gochaka igese senate yakoleki abasenete bayaligereri onyo Monda gagosete tuligereri mwaro chibuna kiriya kawira abantu baligererete bateba omote bakoiba toango busaidi shida yarenge meru tichetiera of course say to uzi nje onganyite une senate ya Kisii County report yeretu evetabled kere yaletu rumanya kuligeria makosa babikirutu mwishimo Monda ngonyora makosa inabwato bokongu basi rende ipo maite njibunande gongo akalichi kubune una lichi kuligoteba ngonyora kende nkeyo nande ninde byo mugusinga ki ebine bitina byarenge no maite bura burwere uzi no maite bunya bitina bole uzi no roche michandere uzi nerero nande michande yere uzi kyagara egesongo togoteba iga the issue that is dealt with in impeachment is not legal, it is normally political. So if you don't solve a problem where uzi political mo gukora a problem yogo impeach abantu ikigara this time ngokora moro mugaka Monda next you never know na ratio kubwatiwa next you never know ninja abantu barate go impeaching atino karagasi yane. That's because abantu bwate problem yake ya politics. Unless we fix the political problem where uzi kende ngeli go chikoba raseri go kora nebitina byoka libero lyoka eliomana lyoka endigitani yoka emiake tanere tumanya kubora ninga kingi bono twakora kiro Montaro kana buna licha